Ministra Saúde hateten, kareta ambulánsia no kareta multifunsaun labele kobre to'o área rurál, tanba problema estrada. Relasiona ho informasaun ne'ebé Ministériu Saúde liuhusi Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika Institutu Públiku oferese kareta ambulánsia unidade ida ba Klínika Palásiu Prezidensiál nian, hodi fasilita médiku no pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha klínika ne'e. Nune'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Klínika Palásiu Prezidensiál ne'e sei fó tratamentu ba funsionáriu sira iha Palásiu Prezidensiál ho nia família sira no komunidade sira ne'ebé hela besik iha área Palásiu Prezidente nian. Maibé públiku halo krítika maka'as, tanba daudaun ne'e iha postu saúde no sentru saúde balun sei menus kareta ambulánsia no kareta multifunsaun. Ho nune'e iha mós informasaun balun ne'ebé publika iha média sosiál iha fulan kotuk hatudu, komunidade balun iha munisípiu Baucau, postu administrativu Baguia, evakua pasiente ho kareta keri, tanba ambulánsia ne'ebé atu tula pasiente avaria. Maibé Ministra Saúde Élia dos Reis Amaral klarifika, kareta ambulánsia no kareta multifunsaun labele kobre to'o área rurál, tanba problema estrada no mós kareta balun avaria ona. Ha'u hanoin ida-ne'e presiza hadi'a didi'ak redasaun. Talvés ita-boot sira média mós fó sai informasaun ne'ebé maka la tuir realidade iha kampu. Ne'ebé ha'u husu ba ita-boot sira atu iha koordenasaun di'ak ho liña ministeriais, liña parte Ministériu Saúde nian, ambulánsia ne'e sin, ita hatene katak ita apoiu ba parte hotu-hotu, ita iha 102 multifunsaun, ita iha mais do que 20 e tal ambulánsia, ne'ebé mak ita distribui ba iha munisípiu ou mós postu administrativu sira ne'ebé maka presiza, ida ne'ebé maka aat sin, talvés ita-boot sira hatene katak 102 ne'e iha balu ne'ebé mak avaria ona. Ne'ebé ita hatama iha, ita sira hanoin balu ofisina sira, pesoál ofisina sira, bá to'o iha fatin sira dada fila, ida balu ne'ebé sira apoiu, ne'ebé mak ami tau hela rezerva ona atu apoiu ba iha situasaun sira ne'ebé maka presiza atu apoiu ba. Ida-ne'e depende tanba dalan balu ita hatene katak labele asesu ba. Entaun kareta ne'e rasik labele asesu ba. Entaun hori ne'e mak ita agradese mós komunidade sira atu apoiu, depois to'o iha dalan ne'ebé mak ambulánsia bele to'o iha ne'ebá, ou multifunsaun to'o iha ne'ebá, entaun ita bele apoiu ba iha pasiente sira ne'ebé maka ita agradese ba komunidade sira apoiu tomak, ha'u hanoin ita presiza atu hamutuk, atu nune'e hadi'a ba prestasaun ba atendimentu nian. Daudaun ne'e kareta multifunsaun hamutuk 100 mak halo hela servisu operasionál iha sentru saúde 72 iha territóriu nasionál. Maibé kareta multifunsaun sira-ne'e balun kondisaun la di'ak ona, no governu sei halo manutensaun hodi bele utiliza fali. Tuir planu Ministériu Saúde sei sosa tan kareta multifunsaun 12 ho orsamentu hamutuk rihun 700 hodi distribui ba sentru saúde sira iha territóriu nasionál ne'ebé sei enfrenta problema kona-ba kareta ambulánsia no kareta multifunsaun. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka ba Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika ho montante tokon tolu resin. Husi orsamentu ne'e, SNAEM-IP aloka orsamentu ho montante rihun 300 hodi sosa tan ambulánsia lima atu reforsa servisu emerjénsia sira iha terrenu. Ekipa kobertura, GMN.